E whakapono ana te kāwanatanga kua āta whakaritea e rātou tētahi pire takutai moana hou e kore ai te iwi Māori e amuamu, e matangurunguru rānei. Hei te Rāpare o tēnei wiki, whakatakotoria atu ai te pire nei ki mua i te Whare Pāremata mō tana pānuitanga tuatahi. Kua ūkuihia nā kupu Foreshore Seabed a Reipa, kua tāhia ko te Marine Coastal Bill a Nahinara. Ko te whakamāori, takutai moana tonu. Well, it's a name change and little else. It's papering over the cracks of the injustice caused by the first legislation. I'm very disappointed that Māori are still being treated like second-class citizens. Well, it restores the right of access to justice for a significant section of the population. Inā te wero i te Pāti Māori e tautoko nei i tēnei pire. They will be voting for a confiscation of Māori land. They will be voting for treating Māori and Māori rights in a second-class way. We've got something on the table, we're happy with it. I'm sure not everyone will be, including a number of iwi groups, as I see in the paper this morning. Well, that's just the way it is. Tērā anō hoki te wero ki tētahi o nā rangatira ā-iwi e kī ana he tino kino tēnei pire. I think Haami should reflect on the use of the adjective evil because I just don't think that states what the position is. Hei tā te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson, i raro i tēnei ture ka whai mana te iwi Māori ki te whakahaere i ā rātou takutai moana ā-iwi. Ko taua tikanga rā he pīra i te ture takutai moana a Reipa. Ko te rerekē kua whakahokia te tino rangatira o nā takutai moana ki te iwi whānui. 120 nā rārangi o tēnei pire. Kei roto i ōna tuhituhinga, he manaakitanga anō mō nā wāhi tapu, engari ka taka mai te kaha ki runga i te Māori. Ki te taunaki whakapono ki te wāhi tapu. Tāpiri atu ki tērā ka tau mai anō te taumaha ki runga i te Māori. Me hāpono taua noho ki te tau 1840. Ko te kī anō hoki a te Pirimia e kore rātou e hiahia kia tāronahia tēnei take i roto i nā ture ā-kōti. We're going to do whatever we can to progress that legislation through the House and from our point of view that's the end of the matter. I don't think it would be wise to truncate it, to ram it through the House by Christmas. Hei tā Chris Finlayson anō kua tae mai te wā ki te kawe i tēnei take ki uta. Tini Molyneux, Te Karere.